Ini adalah contoh burung murai batu yang lagi over birahi ya teman-teman. Burungnya itu agak sedikit ngelowok seperti ini nih teman-teman. Tuh, terus burungnya itu jadi galak ya. Burung itu jadi ngejar tangan, bahkan matukin tangan ketika kita lagi mau kasih makan si burung murai batunya. Biasanya kalau burung seperti ini langsung saya lakukan yaitu wajib pengembunan ya teman-teman. Karena pengembunan sangat bagus untuk kestabilan birahi pada burung murai batu ya teman-teman. Dan juga untuk extra foodingnya saya kurangi nih. Yang biasanya saya kasih 55, paling saya cuma kasih 33 ya. Dan jangan lupa juga untuk pemandian malamnya nih teman-teman, kalau burung itu lagi posisi seperti ini, agar murai batunya itu bisa stabil lagi dan normal lagi ya teman-teman, birahi dan emosinya itu jadi stabil.